porque esto le cuesta más hacerlo. Aunque nosotros aquí desde el punto de vista didáctico yo tengo que explicar perfectamente bien el bloqueo para vertebral. Y esto lo puedo usar en cesárea. La cesárea, si la vaca está parada, háganla del lado izquierdo. Lo único que les estorba es el rumen, pero el rumen lo empujan hacia adelante y ustedes pueden. ¿Dónde hacemos la incisión en cesárea? Tomo como punto de referencia el pliegue de la babilla y la tuberosidad, a este nivel. Aquí, póstero, inferior. Aquí. Esta es mi línea de incisión. Si ustedes hacen, porque he visto que algunos la hacen aquí, es lo peor que pueden hacer. Yo te quiero ver que puedas sacar el becerro, que metas la mano y que lo puedas sacar así. Imposible. Se te dificulta. Al final de cuentas tienen que estar abriendo y entonces ya se hace una incisión de este tamaño. Entonces, ¿para qué se complican si la pueden hacer aquí? Aquí ustedes, en corto, aquí tienen el útero. Crea el espacio. Así es. Aquí lo tienes. Con mucha facilidad. Tu esfuerzo es menor. Porque cuando uno está aquí, yo te quiero ver que estés ahí de veras. Yo padezco hoy de problemas del lumbar. Entonces, siempre hay que hacerlo lo más práctico posible. Nunca operen del lado derecho. Van a estar batallando con las asas intestinales. Ahora, si la vaca está tirada, ya está tirada, pues entonces tomas la decisión y la haces inguinal. Aquí donde está el pliegue de la babilla, aquí haces la incisión. Haces el bloqueo por infiltración local y ahí la haces. La inguinal. Que no la quieres hacer inguinal, para mí es la mejor. ¿Por qué? Porque si la puedes hacer paramedial, de la cicatriz umbilical hacia la ubre, la puedes hacer a un ladito, la incisión, para sacar el becerro. Entonces la tienes a la vaca, patas para arriba. En una posición torso ventral, de cúbito ventral, ¿no? Y entonces tú ya puedes hacer la incisión sobre la línea alba casi, a 2 dedos de la línea media. ¿Para qué? ¿Por qué a 2 o 3 dedos? Porque hay un poco más de irrigación. Y entonces el proceso de cicatrización es mejor. Pero tenemos el riesgo de que la vaca se echa y lo primero que se contamina es la herida. Por eso les recomiendo que hagan la inguinal. Hola, hace rato estaba tensa. Pásame la jeringa. ¿Ya vieron las? Miren, esto no, ahí está. Ya no siente tanto. Ya para que esto ya no es tan gravoso. No, tú una vaca así hazle y vas a ver si no te avienta una patada y te reacciona de diferente forma. Ya está haciendo efecto. ¿Qué será? ¿5 minutos? Si le pongo los 5 mililitros, júrenlo que esto ya estuviera insensibilizado. O sea que ya empieza así. Es más práctico. En animales gordos como este, ustedes pueden utilizar, hagan un círculo acá, atrás de la tuberosidad. Todo esto al fondo es músculo. En esta vaca que está gorda, aquí hay músculo. Aquí no hay problema. Pero en animales delgados nunca inyecten aquí. Nunca. Porque pueden topar con alguna rama nerviosa y luego van a encontrar que dejan a los becerros así. Pierden la sensibilidad del tren. ¿Les ha tocado? Sí. Bueno. Y entonces, si son flacos, ¿dónde? Aquí. Atrás de la tuberosidad. Aquí. Y en músculos semitendinosos. También, nada más que tienes el riesgo de que les pueden salir bolas. Desinfectas perfectamente bien y haces bien las cosas. Y yo siempre les digo, siempre que inyecten, miren, distraigan a la vaca. ¿Se movió? Distráiganla. Yo estoy cuidadito, yo me esperaba una patada. Bueno, ojos, mira. Siempre. Y siempre busquen distancia. Si el animal los puede alcanzar, busquen que estén libres. Siempre hay que estar atentos. Últimamente ya he ido perdiendo reflejos, y yo mismo me doy cuenta, ¿no? Va uno perdiendo reflejos con la edad. Entonces, ahí es cuando uno se vuelve más exigente. La quiero así la vaca. Por eso todo lo que les estaba mostrando. Y cuídense.
Nunca entren así, a buena de Dios, ¿no? ¿Por qué? Porque tenemos el riesgo de tener algún accidente, y no solo en ti, sino también en la vaca. Aquí hay que cuidarnos los dos, porque al final de cuentas, miren, yo ahora que tengo la experiencia con ganado cebú, de veras cómo he aprendido, todavía sigo aprendiendo. Salgo, y cada vez que salgo, siempre que inyectamos, para que no se salga el producto, porque a veces se extravasa el producto, pues trata de darle una caricia, pero bien, una caricia bien fuerte, que sienta, ¿no? Igual cuando quieren administrar, por ejemplo, algún suero o algún calcio, pues igual pueden usar la vena mamaria, miren, vengan de este lado. La sienten. Esta vaca no la tiene tan desarrollada, pero mire esta vaca, ahí se le ve, miren, ¿la vieron? Esto, aquí la tienen, esto es la vena. Y ahí... Tú la sujetas, desinfectas, ya, de ladito, otra vez aquí, como me ven así. Así ahorita yo la puedo inyectar. Miren, aquí ya la estoy sintiendo, yo la inyecto. Yugular. Sí la llegamos a usar, claro, la yugular la llegamos a usar, pero la tienes que tener bien inmovilizada. Miren, por ejemplo, ahorita en este caso van a ver cómo se expresa. A ver, Julio, agárramela ahí de cerquita. Miren, por ejemplo, aquí la yugular, la identifican aquí. Lo primero que busco es el espacio, el canal yugular. Miren, ahí la estoy llenando ya. ¿Ya vieron esto? Esta es la yugular. ¿Ya vieron? Ahí está llenando. Ahí yo puedo funcionar. Necesitan sangre, grandes cantidades de aquí, de acá, de aquí. Necesitan una muestra pequeña, usen la caudal. ¿Y la caudal dónde? Aquí. Miren ya cómo tienen la cola. Del bloqueo. Y le pusimos ¿cuántos mililitros? 2,5. Si yo le pongo 4 mililitros, la insensibilizo toda esta parte. Miren. Este es, como vemos que funcionó bien, ¿no? En el caso de que fuera a tomar una muestra, exactamente en medio, lo más profundo que puedan, acá, aplican su aguja para tomar muestras de sangre. Tenemos la jeringuita chiquita que la había utilizado. A ver, agárrame aquí, doctor. La torunda, por favor. La torunda. Se los voy a mostrar. Miren, aquí en medio exactamente. Sí. Yo puedo usar, acuérdense que para tomar una muestra de sangre, miren, esta es una aguja pequeña, la administro, y aquí aflojas un poquito. No estoy, ¿verdad? Ahí está. ¿Ya vieron? Sí. Ahí está. ¿Ok? Y ya tomé mi muestra de sangre. Sin que te pelees tanto. Si ves que no te sale nada, búscale. A lo mejor atravesaste la vena o la arteria. Si la atravesaste, nomás jálala. Jálale un poquito, que fue lo que hice. Clínico, pues lo primero que tenemos que hacer es un examen general. Y en ese examen general tenemos que considerar las constantes fisiológicas, la temperatura, la frecuencia cardíaca, la frecuencia respiratoria, movimientos ruminales. Si quieren, de una vez, para que ustedes sepan, miren, aquí, desde aquí, vean la respiración del bovino. Se mueve el abdomen, ¿sí o no? Sí. Sí. Y se mueve también el tórax. La vaca tiene, el tipo de respiración que tiene la vaca es toraco-abdominal. Es decir, respira así.
Cuando ustedes ven que la respiración es muy abdominal, es que algo tienen en el tórax, con los pulmones. Si ven que la respiración es muy torácica, es que algo tienen en la abdomen. Hay vacas que están alambradas y no se arquean, al contrario, evitan arquearse. Para que no sientan dolor. Ahorita se los voy a mostrar. Lo importante aquí, y eso sucede, y lo veo con todos los alumnos y con los profesionales también. Hay gente que no sabe, es bien importante en el caso del bovino, delimitar los órganos que van a auscultar o que van a escuchar o que van a percutir. Es importantísimo identificar dónde están, por ejemplo, los pulmones. ¿Dónde están los pulmones? En cavidad torácica, ¿verdad? Entonces yo desde aquí tengo que delimitar dónde están los pulmones. Como punto de referencia, ¿qué hueso es este? Escápula. La escápula. Este es el borde posterior del escápula. Trazo una línea hasta el, ¿cómo se llama este hueso? El codo. En el codo, pero desde el punto de vista anatómico, ¿qué huesos son estos? El húmero. No, el húmero va aquí. Ilíaco. No. Radio. El cúbito. Radio, ¿Está atrás? cúbito. Entonces trazo una línea hasta la Ah, no. tuberosidad del cúbito. Y luego otra a la penúltima costilla. ¿Cuántas costillas tiene el bovino? 13. Entonces a la penúltima me quedo en la 12. Vean ustedes. Y luego trazo otra línea de aquí, otra vez a entroncarme con la tuberosidad. Vean este triangulito. Aquí están los pulmones. Si ustedes llegan a poner su estetoscopio acá, y sobre todo del lado izquierdo, están escuchando rumen. Los puede confundir. Por eso es importante delimitar la zona de auscultación pulmonar en el bovino. ¿Queda claro? Sí. Sí. Y aquí es donde escuchamos la frecuencia respiratoria. ¿Cuál es la temperatura normal del bovino? Y ustedes que van a andar, que andan a veces, lo primero que dicen, ¿tiene fiebre el animal? Lo primero tiene que saber cuál es lo normal. En Veracruz, en el DF y en todas partes, la temperatura oscila de 37.5 a 39.2. Obviamente en el trópico, ¿qué me voy a encontrar? Temperatura siempre de 38.8, 39.2. Aquí, ahorita si le tomamos la temperatura, va a tener ahorita, si llega a 38 es mucho. Aquí donde estamos ahorita, por la hora, por el tiempo. Entonces ustedes deben de tener ese rango. Y miren, tan importante es hoy, lo vengo viendo a lo largo de todo el país. Estuve en Ciudad Altamirano hace un mes. El próximo fin de semana estoy en Cihuatanejo y luego me voy a Coyuca de Benítez. Un fin de semana. ¿Por qué es importante? Hoy los médicos ya no quieren salir a atender los casos clínicos por la inseguridad. A las 6 de la tarde dice, ¿sabes qué? No voy. Entonces yo les vengo diciendo a los productores, aprendan a tomar la temperatura. ¿Por qué es importante la temperatura? A mí como médico me ayuda mucho que mi encargado, si ahorita me habla mi encargado y me dice, oiga doctor, amaneció una vaca enferma, lo primero que tiene mi encargado es un termómetro. Fíjese lo que trae él, un termómetro, una jeringa, un tipacaps, es un producto que rompe la tensión superficial del rumen cuando se timpanizan. Entonces es un producto aceitoso, con la firme intención de que eructe el animal. Y todo eso lo trae en su morralito y un antibiótico. Y As much as I